Nyob zoo nej sawv daws na, ntawm no kuv yuav coj ib tug npawg no wb mus tham hluas nkauj mus saib hluas nkauj. Kuv coj nej mus saib hluas nkauj na. Hnub no yog Valentine thiab nws yuav ua kev lom zem rau nws tus hlub na, tus aib tij laug no. Nyob zoo nej sawv daws, nyob zoo cov hluas nkauj sawv daws na. Hmo no kuv yog ib hnub Valentine ntawm lawv koj kev hlub tab sis mas kuv tsis muaj tus hlub, kuv muaj lub paj ntawm no kuj zoo koj tsawv thiab tsis muaj them, kuv muab rau koj ntawm ib qho khoom plig ntawm kuv thiab ntawm txoj kev hlub kuv muab rau koj hmo na. Koj puas xav cas? Koj puas kam? Txawm kuv txoj kev hlub na. Tus hlub lawm, tus hlub, nyob zoo. Kuv nco koj hmo no los hmo ntawm. Nyob zoo tus hlub, lub sij hawm no koj tseem ua dab tsi nyob? Ua si no, koj kam kuv nrog koj mus thiab? Tau na. Wb mus no.